kaano tayo pa nga nagkid daw ti pondo from national government, Mayor? Hindi pa lang po 2 years ago. Ay na, hindi egay pa lang. Yeah. Kahit kanayo na kamapan, at na di inted da, ngayon sa kabasit, pila naka-inted da di ay po tawag bago. Ken ti Laureta. So nga, alagit maawatan tayo mo di sitwasyon ti national government. Gapo tayo ti kaado nga kalamidad, nga mapaspasamak ti pagilian tayo, ti national. So nga di jay, so nga ti kung kunat masapul di pinagtitindulong kumati tao. Nang runa di kita masiknan, dagiti kuma. Ti dito mangi ad-adda nga mangi porsigi. Dito pinaka-preempt kuno dito pinang kuwat lang. Panang temporary. Temporaryo nga pinakasakit.